Mientras tanto, ano tayo kita ahora na Barangay Culianan, en particular na Culianan National High School, mga partners, doon na tali aura si partner Kapfred Atilano. Kosal latest development ali, Kapfred? Yes, partner Mark, na precisamente kita na Culianan National High School, in particular, mismo ang kinaumtera del gate, etc. Kasi kung informasyon niya recibe kita, so, sobre kung sitwasyon que alegamente no ya pwede kita sabi kay ya pone bajo este día na temporary lockdown el Culianan National High School, siguiendo con la información ya recibe la escuela kay mismo del viernes, partner no, ya tiene que partner no, ya tiene que recibir kita información kay nana del un LSI kenya queda positivo na enfermedad de COVID-19, ya puede visitar a si partner no, saca el capsulet que donde todo viernes el schedule del diaton escuela abierto para con el mga mayores kenta saka y devolver con el mga capsulet. Cuando sabe también partner kay mismo del viernes ya visita si uno ng nana del un LSI que tiene ten estudiante partner aquí. So, amo se toma precaución el mismo principal para hablar. Ese día no hay kita transacción. Viernes, supposed to be, ay man turnover o the man retreat sila kung ang mga capsules can issue del semana pasado. Y ese día no hay sila partner tolera para ver puede darle tiempo con el mga personajes del aquí mismo quien ta mira, especialmente na liderato di Sir Abelardo Brutas, que habla no hay kita transaction ese día siguiendo con el report ya recibí kita kay por causa así kita el diato na disinfección y ya reporta con el partner el incidente para ver puede también continúa mañana el diato na del City Health posible ayan aquí base na schedule ya dahil principal para totalmente na mga area que man district para ver puede también na lunes partner que man resume LDE la operación de la escuela para acomodar con ang mga necesidad del diato mga maestra y también con ang mga mayores. Kapred, quiere decir kung ang mga tataynana diyan kay San Jose del Culianan National High School ta acomoda hindi lang mga estudyante mismo residente de Culianan, sino también de cercanos barangay como Pasobolong, y también Salaan, y también Chanagan otro de Mercedes, Taanda Pali también partner, y también el otro de Cabaluay, y también otro mga cercanos barangay. Quiere decir ba partner el resumption o resumí el colectada y distribución otra vez del capsulet na lunes? So, base na informasyon, man-resume na el principal, dali instruction per mga maestra para reporta na lunes, pero tiene pa que observa kay siguro mañana, no, mañana el personal del City Health, base na coordinasyon, tiene que anda aquí na si no hay posible, tiene sila que man aumenta el día para ver puede también dale seguridad na salud del diaton mga maestra, lo mismo mayores que anda aquí kay sabi ko Culianan National High School grande tarpaulina afuera que donde sa vecina aquí mismo ta pwede saber cosa decisión del principal amo ser palabra we care about your health partner Mark. So ese el mas latest update aquí na Culianan National High School. Para pwede kita mas de may informasyon directamente, pwede kita saka kwanto de may informasyon na un momento mismo con el principal para cosa gawin dito yung aviso na publiko si cosa el estado, lo mismo también si cuando man operate otra vez con la escuela siguiendo con la decisión ahora ese día ya pone bajo na lockdown temporalmente por el incidente que sabe a través del viernes ya tiene que visita aquí el unana del LSI kanya queda positivo partner. So esa es la información ya recibí kita. Y na un momento, sabi pa kita mas del mga sitwasyon que puede tener natin dan información mismo el principal para ver puede kita saber público kenta uyara itamira na imedia acerca con el cosa decisión del principal na temporary lockdown este día, considerando que este día era ay man retreat y mandale otro issue capsulet con el mga mayores kenta visita aquí na lugar partner Mark. So ese es mas reciente update aquí na Culianan National High School para na report del pueblo afternoon edition. Kapre Atilano. Media mo solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.